Кольӧм во суйӧрсайса туристъяс Россияӧ волісны воддза вояс дорысь 96 процент вылӧ этшаджык. Весиг ковидлӧн вывтасьӧм дырйи волісны ёна унджык морт, пасйӧны туроператоръяслӧн ассоциацияын. Абу гусятор, мый унаӧн нимкодясисны Печора-Ылыдзса заповедникӧн, ветлісны Маньпупунёрӧдз. Кыдз талун места вылын сӧвмӧдӧны пытшкӧсса туризм, тӧдмаліс Павел Королёв. Маньпупунёр — Россиялӧн медся чуймӧданаин, кытчӧ зэв сьӧкыд воӧдчыны. Изйысь бӧлбанъяс меститчӧны сикт-грездъясысь вывті ылын. Медым воӧдчыны платоӧдз, колӧ подӧн либӧ лызьӧн мунны уна дас километр. Это направление не самое лёгкое. Этот тур. Тайӧ сьӧкыд маршрут, колӧ бура дасьтысьны. Тайӧ даже абу тур, а збыльвывса экспедиция. Та вӧсна Маньпупунёр дорӧ ветлӧны сӧмын вына туристъяс, кодъяслы тайӧ кажитчӧ да коді вермас венны став сьӧкыдсӧ. А нӧшта татшӧм шойччӧм чорыда мӧрччӧ зептӧ. Вертолётӧн воӧдчӧмысь донъяс пансьӧны 50 сюрссянь, а мунны кӧ подӧн некымын лун, ковмас вештыны 100 сюрс. Та дорӧ колӧ содтыны экипировка да лагерӧдз билетъяс. Но курччасьысь донысь ӧтдор туристъяслы туйсӧ сэтчӧ потшӧны заповедниклӧн корӧмъяс. Вонас сэтчӧ лэдзӧны зэв этша туристӧс, медым найӧ эз тшыкӧдны вӧрзьӧдлытӧм на вӧр-васӧ. Не будем забывать, что это территория заповедника, и здесь важно соблюдать определённые правила. Оз ков вунӧдчыны, мый тайӧ медводз заповедник, та вӧсна колӧ кутчысьны правилӧясӧ. Но унаӧн та йылысь вунӧдчӧны. Налы ставсӧ колӧ вӧрӧдны, мыйкӧ нетшыштны да босьтны аскӧдыс гортас. Дерт, тайӧ оз позь вӧчны. Ӧд тані колӧ сӧмын видзӧдны мичсӧ. Но став тайӧ мытшӧд вылас видзӧдтӧг пыр унджык морт кӧсйӧны видзӧдлыны ас синмӧн мансьылысь бӧлбанъясӧс. Дерт, мирын бӧръя лоӧмторъяс вӧсна суйӧрсайса туристъяс оз тэрмасьны локны шойччыны Россияӧ. Но та вылӧ видзӧдтӧг тӧвся сезоныс бура колис, висьталӧны заповедникын. Сэк жӧ ӧткымын страна тупкисны границасӧ Россияса войтырлы. Та вӧсна ӧні сӧвмӧ пытшкӧсса туризм. Ӧд татшӧм мичсӧ ӧдвакӧ сэсся кытыськӧ аддзан. По приезду в свой город я расскажу об этом своим друзьям. Чужан карӧ воӧм бӧрын ме, дерт жӧ, висьтала тайӧ ветлӧм йывсьыс ёртъяслы. Татшӧмсӧ сэсся некытысь он аддзыв. Дерт, миян эмӧсь музейяс, озыр история. Миян карнымӧс нӧшта нимтӧны войвыв Венецияӧн. Но гӧраясӧн ми ошйысьны ог вермӧй. Та вӧсна вӧзъя ёртъяслы волыны татчӧ. Сэк кості кольӧм во Комиӧ туристыс локтіс 20 прӧчент вылӧ унджык. 22-ӧд воын Печора-Ылыдзса заповедникӧ шойччыны воліс 4 сюрсысь унджык морт. Джынйыс кыпӧдчыліс Маньпупунёрӧ. И быд во окотитысьлӧн лыдыс содӧ. Та вӧсна туроператорӧс петкӧдлысьяс мӧвпалӧны неуна вежыштны маршрутъяс. Есть и люди, которым Эмӧсь йӧз, кодъяс ёна уджалӧны, и налы некор сы дыра шӧйтны гӧраяс кузя. Налы ӧти лунӧн позьӧ лэбзьывны сэтчӧ вертолётӧн. Сідзжӧ позьӧ чинтыны маршрутсӧ. Шуам, ӧні ми мунам сизим лун, а позьӧ дженьдӧдны сійӧс вит лунӧдз. Ме думысь, та бӧрын йӧзыс ёнджыка кӧсйысясны тадзи ветлыны шойччыны. Кольӧм тӧвся сезонӧ Печора-Ылыдзса заповедникын шойччис 700 турист. Ӧні туроператоръяс дасьтысьӧны гожся сезон кежлӧ. Ӧд видзӧдлыны Россияса сизим медся мича инъясысь ӧтисӧ артмас сӧмын юнь 15-ӧд лунсянь. Йӧзыс висьталӧны, гожӧмнас тайӧ мичыс нӧшта на ёнджыка йиджӧ сьӧлӧмад. Павел Королёв, Николай Смирнов, «Юрган» телеканал.